Ibu santai, minum teman, minum. Minum air. Ini guys situasi guys, bencana ini penyornya ditumblok oleh ya lapor dari DKP. Ini tepat di dekat pertigaan Rasah Bomblek. Cuaca ekstrim angin kencang melanda wilayah Bali. Hal ini disebabkan terbentuknya bibit siklon tropis 91S berada di Samudra Hindia bagian tenggara, selatan Jawa tepatnya di sekitar 14.6 lintang selatan dan 110.4 bujur timur, dan bibit siklon tropis 94S terpantau di Laut Timor bagian selatan, Tenggara NTT tepatnya di sekitar 12.5 lintang selatan dan 128.8 bujur timur. Karena secara tidak langsung berdampak pada peningkatan kecepatan angin di wilayah Bali yang mampu meningkatkan potensi tinggi gelombang laut di utara dan selatan Bali, jelas Imade Sudarmayatnya selaku Prakirawan BBMKG wilayah 3 kemarin. Selain itu, BMKG telah mengeluarkan peringatan dini terkait perakiraan cuaca. Kondisi cuaca umum saat ini berpotensi hujan ringan hingga lebat di sebagian besar wilayah Bali pagi hingga malam hari. Suhu udara berkisar antara 23 sampai 32 derajat Celcius, dengan kelembaban udara berkisar antara 65 sampai 95%. Angina umumnya bertiup dari arah barat-barat laut dengan kecepatan berkisar antara 9 sampai 40 km per jam. Tinggi gelombang laut di perairan utara Bali berkisar antara 0,75-2 meter, di perairan selatan Bali berkisar antara 1 sampai 3 meter, di Selat Bali berkisar antara 1-2,5 meter, dan Selat Lombok berkisar antara 1-2,5 meter. Kondisi ini disebabkan oleh MJO berada dalam fase 4, Indian Ocean, di mana hal itu berkontribusi terhadap proses pembentukan awan hujan di wilayah Indonesia. Terdapat pertemuan angina, konvergensi, di sekitar wilayah Bali sehingga mendukung pertumbuhan awan-awan konvektif. Suhu muka laut di sekitar wilayah Bali umumnya berkisar antara 29 sampai 30 derajat Celcius. Massa udara basah terkonsentrasi dari lapisan permukaan hingga lapisan 500 m, 5.500 meter. Prediksi 3 hari ke depan diprediksi hujan ringan sedang yang terdapat